Rain, päris võitluslik mäng ja üsna napp võit, et mis sa ütled tänase mängu kohta? No siuke, kuidas ma ütlen, väga imelik meeleolu oli sellel mängul, et mõlemad võistkonnad tahtsid nii-öelda selle lihtsalt jalust ära saada ja mis kõige tähtsam, et keegi vigastada ei saanud. Koosseisus selles mõttes anti ka noortele väga palju mänguaega, oli ka seda ette teada või arutlesite seda taktikalist plaani just? Jaa, täna oligi plaan, et kõik mängivad, aga viljeleme neid asju, milles meie oleme kokku leppinud. Koosseisuga teil on nüüd enam-vähem kõik seis selline, et play-offidesse on rivistus valmis ja mingit suuri tervisemuresid ei ole, just vaatan, et Tartul on väga palju neid. Jaa, meil on selles suhtes, mõned mehed said täna puhkus, kellel on mingid pisivead, aga play-offideks on kõik rivis. Ja mis play-offides juhtuma hakkab, räägi meile ette ära ka? No elame näeme, vaatame järgmine kolmapäev, mis saama hakkab.